Bushe Shikulu takwabako icifulo umushilile futile mishingashinga pano mwatusha Shikulu chachilamo ibowe lenkondo namalwele yantanda bwanga. Namisengela mwe bana ba Mfumu kabili namiposha mwe bana ba kwa Lesa konse kuntu muleumfwila ilandwe. Nine umubomfi munenu muli Kristu, David Chingala, kabili nabwela ne cisambililo konkanyapo icapeleshiwe mu part 1, ilelo twatendeka part 2 mu ciputulwa icalenga bubili icilecila culubembu, verse. Kwena kubo twaendelela bena capamo na kuba balilapo ukumfwa baleumfwa ubu bushimikilo mu cipandwa calenga bubili, ico nalomba mati mukumfwikisha, kabili nga twamfwikisha twishibe fyo Lesa alesosa ku myeo shesu ukupitila mu malembo. Kwena mu part 1 twalyesha ukusambilila no kumona bushe ulubembu cintu nshi, cincinshi ulubembu, ne lyasuko twalisangile mwi buku lya John chapter 1, 1 John chapter 3 verse 4, apali icila ulubembu kutobe funde lya kwa Lesa. Icilepilibula nga ulubembu lwisa ilyo twatobe funde lya kwa Lesa. Kanshi apali ukutobe funde lya kwa Lesa epe ciko ulubembu. Kanshi ulubembu icabelama mu kutobe funde lya kwa Lesa lubembu. Elyo kwesha okubwelela kunuma fintu twalolesha mu part 1, twalilolesha okweba ati bushe ulubembu lwatendekele kwisa nangu lwaingile shani mukati ka calo. Kwena twalishiba okweba ati master wa lubembu muli kino calo na mwi sonde ni Satana. Nomba muli kino calo uluntu twaluletele muli kino calo alibomfeshe channel nga twabelenga mu Kutendeka chapter 3 verse 1 kwamba okuya panshi. Namba 1 amonekele mwibala, mwibala tamwali ulubembu. Nomba Satana tamfwile bwino, pantu Satana ena angala n'olubembu, napali ulubembu alomfwa bwino, pantu apali ulubembu ninshashiba okweba ati icalatendeka okusangwapo ni ena present ya kwa Lesa yalafuma. Ne cintu acicile mwibala lya Edeni umu mwali umuntu, n'oyu umuntu Lesa alimupele kafa wakwe uli ng'omwanakashi nga Eva. N'oluntu baikele muli ibala baikele obwikashi ubwa nsansa, tabalebulisha, tabalelwala, tabalecula, fyonse fyali mwibala Lesa alecita provide muka chakebala. Nomba Satana aliumfwile jealous pabwikashi baikele after bamutamfya muka chakamo. Nechalengele bamutamfya akamo ni musango wakwe bati alete chimfulunganya mu mulu, atendeka ukubepaika bamalaika bananko, aleta ne fintu fimbi aonaola yoda ya kwa Lesa, asanguka mpula mafunde muka chakamo. Lelo bamutamfya, lulya bamutamfya elo nomba isa pachalo, pachalo na pe natontonkanya okwiba chinga nabomba fye neka ukuya mukuzembereka ba Eva na ba Adamu na Lalusi, elo afwayako ekintu ichilinga ensoka ichalemoneka bwino muka chakebala, elo nomba ayaingilamo lulyaberamina muli insoka, elo nomba ayaikala kuchimuti ichali paka chakebala. Elo nomba nga twabelenga mu Kutendeka chapter 3 kweba ati iyi nsoka alibomfeshe kapayabembula na ba Eva balya ku kisabo. Ba Eva lulya balya ku kisabo na bena balitwalile ku mulume wabo na ena ayalya. Twamona emingalato Satana abomfya muka chakebala. Teshile fye ati nokweba kibalailuka na muli kino kyalo Satana taisefe muka chaka chalo tumumona chuwe aisa. Lero twalamwena mu fintu fimo fimo twalatendeka okulaba. Alabomfya ba homosexual, alabomfya inimbo ishansere, oshalapitila mu pakwebashi. Ifi pakweba filya ifintu nga atendeka ukufibomfya, ibe ni channel iya konawilamo abana ba kwa Lesa. E ico pali ino nshita, mu fya kutambatamba, mu fya kumfwamfwa, natumona abantu abali abaKristu nabasela ku buKristu, batendeke ukukonka icalo. E ico, mwi bala lya Edeni, ba Adamu na ba Eva, pa mulandu wa kweba ati Satana abomfya insoka, batende, ba, ba, bataluka mu kukonka Kabumba, batendeka ukukonka icibanda. The more balekonka icibanda, batendeka no kucumfwila, babembuka, batoba ifunde lya kwa Lesa. Twaliloleshe kunuma uku kweba ati cilya cine icisabo baliile e funde elyo batobele, icilecita ulubembu ne fintu ifyashiletumbukamo after balya icisabo. Baishileisanga ukweba ati bali ubwamba. Kanshi ifintu ificitika umuntu nga atendeka ukutoba amafunde aya kwa Lesa, icikonkapo te casakamane ne fili fyonse, kacaenda mu kaca ka musebo, kacafwala ififwalo ifyakweba ati filelanga no mubili wakwe, ninshi afwalile ifyo ififwalo. Ni musango wakweba ati umuntu nga mwamona atendeka ukuba ifyo uwali umuKristu, ninshi mwaishiba ukweba ati uyu naamba ukutaluka kuli Kabumba, natendeka ukukonka icibanda. Ba Adamu na ba Eva ula batendeka ukukonka icibanda no kumfwila icibanda, batoba ifunde lya kwa Lesa, balisanga bali ubwamba. Kanshi abantu abaleumfwila icibanda abali bampula mafunde, first identification iya kubamwenako, kubamona ulo bali ubwamba, tabakwete ne nsoni. Ba Adamu na ba Eva basangwa bali ubwamba. Nelyo abantu batendeka ukwenda mu kaca ka calo, tabayafwele, bali ubwamba, ninshi mwaishiba ukweba ati aba muli abe cibeleme icilebabomfya, noco baleumfwila cibanda, e cintu icakubeshibila. Elyo kabili twalisangile no kweba ati balibatamfishe na mu kaca kebala, e cintu icalalenga ukweba ati balusa ubusuma ubwali mu kaca kebala, musango wakweba ati batoba ifunde lya kwa Lesa. Bushe bamunina na imwe mwenkashi konse kuntu muleumfwila ilandwe, namwishiba ukweba ati mu bufumu bwa Lesa ubwa kwa Lesa, bonse fwe baleumfwila icibanda, Lesa ali no kututamfya, tatwakabe abakusangwamo. Na bantu abalasangwamo bantu abaleumfwila Lesa, bantu abakene ukumfwila icibanda. E ico ili isambililo lyaishila kuli mwe na ine ukweba ati twishibe uko twalaiminina nofo twalaenda mu kaca ka calo. Ba Adamu na ba Eva babatamfya, babakanya no kulya ku cimuti ca mweo, icilepilibula nshi? Imfwa yaba pakati kabo. Umuntu nga bamubinda ukuba kulya ku cimuti ca mweo, ninshi mwishibe ukweba ati uyo muntu ubushiku ubuli bonse kacafwa, pantu icimuti ca mweo e cipeela umweo, na pali nomba icisabo ica mweo ico tukwete ni Kristu. Kanshi bonse fwe balebembuka, ninshi twishibe ukweba, bonse fwe bali bampula mafunde, fwe balekonka icibanda, ninshi twishibe ukweba ati uku tuleya ku ntanshi tatwakalyeko ku cimuti ca mweo ico Lesa ateyanya mu musumba uleisa. Kabili twasangile ukweba ati babeba ukweba ati pakufwaya ifilyo mwakulacula, kapafe no bushiku mukafwa. Kwena balicululwike, kapafe no kufwa bafwa. Elyo mu verse 4 mu Kutendeka chapter 4, twalolesha ukweba ati no lupato lwaingila mu kaca ka calo pa mulandu wa lubembu. Twamona Kaini uko asavuka, aumfwila jealous ukumona umwaice wakwe akwelambo lyapokelela, ene elambo balikana, pa mulandu wakweba ati takonkele ifikomo ifyo Lesa abapele, pantu Lesa abebele ukweba ati pakulya ku cimuti, pakuleta elambo, mufwile mwasenda icimuti ca mweo. Nomba ena atwala ifimisabwanisabwa. Kanshi ukuba umwina Kristu kucita ifyo Lesa alefwaya. Nomba Kaini apusana no bwanshiko bwa kwa Lesa, atendeka ukucita ifintu alefwaya. Kanshi fwe balefwaya ukupusuka no kweba ati Lesa umfwa amapepo yesu, ise ntendeka ukucita ifyo Lesa alefwaya. Lesa nga alanda ati ubushiku bwandi ubwa kupepa ni ubu, ise ntukonke ifyo fine. Don't na ifwe bene tufwaileko ubushiku bumbi ubupuseneko, ninshi twaluka bacisanguka nga Kaini, pantu ukuba bucisanguka kukanacita ifyo Lesa alefwaya. E ico twamona pakati ka babili, munina umukulu no umukulu asabukile umwaice. Pa bana babili paba ulupato, umukalamba akwata ulupato, aipaya umwaice wakwe. Kanshi mu kati aka cino calo, jelasi, ulupato fyalaba ifyakufula, fyalaba ifyakufula. Mwilaba, baKaini bacili balebomba mu kati aka calo, kucilishapo muli shino nshita sha mpela, ukwipaya abakaele no kwipaya abaKristu abalaiminina mu cine na mu cishinka. Icalenga Abel bamwipaye ni musango wa kweba ati asunga icipope ca kwa Lesa e lyo acita icintu icisuma. Kanshi abantu abalacita ifintu ifisuma mu menso ya kwa Lesa balapatwa no mutende tabakwate, bambi balafwa, bambi balacenwa, bambi balakakwa. Opo icalo tufikile ninshi twaishiba ukweba ati icalo opo cifikile mu mulumbe wa ka calo ni Kaini na Abel. Ni ilyo umukalamba bantu amona ukweba ati tacitile icintu icisuma, aimina umwaice wakwe. E pantu tufikile. Tufikile ukweba ati ukutemwa mu bantu kwalaba ukwa kucepa, kabili ububi bwalaba ubwa kufula. Aya mashiwi na Yesu alilandilepo muli Mateo chapter 24 verse 10 11 ukweba ati icitemwiko cikabe icakutalala. Elyo icitemwiko nga catalala, no bubi bukafula. Icilengele ububi ukufula ni ilyo icitemwiko mu kati aka bantu naciba icakupwa. Ni ilyo icitemwiko mu kati aka bantu tamuli. Ico tumwenene mu kati aka calo, ukwipayana nakufula. Ico tumwenene mu kati aka calo, amabulwi nayafula. Namumona ifintu filecitika. Abalume baipaya abakashi, ni co abakashi tabakwatile icitemwiko. Icitemwiko nacitalala mu fyupo, ecilengele muli amabulwi, muli ukwipayana. Icitemwiko nacitalala mu ndupwa, ecilengele mu kati aka ndupwa muli amabulwi, muli ukulaka, muli ulupato, muli ukwipayana. E nshita tufikilepo, ni nshita ilyo Kaini icitemwiko catalala, asabukila munyina no kumwipaya. Twalisambilila ukweba ati ne mfwa mu kati ake bala yatendekele ku mwana umunono uuli nga Abele. E wabalilepo ukufwa. Ilyo bawishi na banyina tabalafwa, ena afwa. Icilepilibula ukweba ati inshita tufikilepo, musango wa lubembu ulo lwaingile mwi bala, Abele afwa acili umupungwe. Kanshi nolyo lubembu bumpulamafunde bufulile mu kati aka calo, ne cintu twalamwenako ukweba ati bumpulamafunde ulubembu nalunina mu kati aka calo. Nilyo twamona imfwa sha balumendo abakashana shafula. Imfwa sha balumendo na bakashana nga shafula mu kati aka calo, ninshi twaishiba ukweba ati icalo ulubembu nalufula. Ninshi twaishiba ukweba ati mu kati aka calo icitemwiko nacibe icakucepa kabili nacitalala. E ico ili ilando lyaisa mu kubukulusha imo na ine. E ico namisengela mu kuteteka amatwi elyo tuli mu part 2 ukukonkaniapo mu cipandwa icalenga bubili. Bushe ulubembu? Bushe ulubembu elo luli mu calo? Ulubembu, ulubembu. Ne buku twalabelenga tulefwaya ukumona bushe ulubembu fintu nshi fimbi fyacita. Nacilasapika ifintu ifyacitike ku numa after ulubembu lwaingila mu kati aka calo ne fintu ifilecitika. Ne fintu fimbi ifyacitika ulubembu lwalisalekanya umuntu na Lesa. Kanshi ulubembu lulalekanya umuntu na Lesa. Ulubembu, apali ulubembu presence ya kwa Lesa taibapo. Ne buku twalabelenga Isaiah 59 verse 1 up to 2. Epali amashiwi yaletila ati, moneni ukuboko kwa kwa Yehova takwaipipa ukwakuti kufilwe ukumipususha, kabili ukutwi kwakwe takwakoma ukwakuti kufilwe ukumfwa. Ilyo lelo ifilubo fyenu efyapatukanya imwe na Lesa wenu, kabili imembu shenu eshalenga afise icinso cakwe kuli imwe pakuti aleke ukumfwa. Iyo ni Isaiah chapter 59 verse 1 ukufika na pa 2. Twasanga ukweba ati ukuboko kwa kwa Lesa takwaba ukwaipipa ukutupususha, kabili ukutwi kwakwe takwakoma kukumfwa nga tulelomba. Nomba icintu twasanga ukweba ati icalenga cipatukanye ifwe na Lesa lubembu na mampulu, kweba ati nelyo twalila Lesa etumfwa, nelyo twalila Lesa ebo wakutulolesha. Efintu ulubembu lucita, efintu ulubembu lwacita, efintu kanshi fwe nga tulecita ulubembu. Ninshi twaishiba ukwebati ulubembu lwapanga ubucingo pa kati ka muntu na Lesa. Kanshi ulubembu mu kati aka calo kuli bonse abalelucita lulapanga umupaka pa kati ka muntu na Lesa, lulesamo ukucingapo. Lesa aba uku, umuntu aba uku, e lyo pa kati paba ulubembu icili nge cibumba. E filya ica kumwenako, kwaliba abantu bamo abaikala mu mayanda yamo balikuula amalinga, ilinga, fensi. Kanshi abantu nga bali mwi linga teti bamone ifilecitika panse, na bali panse teti bamone ifilecitika mu kati. Musango wa kuba cipali icicilike, e fintu ulubembu lucilika kacicibumba kacili ilinga. Kanshi ulubembu lulapanga ilinga pa kati ka muntu na Lesa. As long as nga tulecita ulubembu, kaci twapepa, kaci twalila, Lesa takabe uwa kutumfwa. Musango wa kuba pali icintu cimo icibulokelepo icili ngo lubembu. Kanshi mu bwipi Lesa takomfwe ipepo ilya ka kabwalala, pantu kabwalala ninshi aikalila muli bukabwalala, aletoba ifunde ilyalenga namba 8, alecita ulubembu. Kanshi Lesa takomfwe amapepo ya maule iyo umuntu ali mu buule, elo alelila aleya ku lupili no kupwisha inshita itali ukufunga, ukupepa, ukupiba, ilyo ubuule tabulekele, elo alefwaya icupo. Alefwaya Lesa amupeele icupo lwali mu lubembu. Lesa takomfwe ipepo ilyo. Lesa takomfwe ipepo lya muntu onse ulecita ubusenshi, elo Lesa alefwaya apoke amapalo kuli Lesa. Kanshi Lesa twamona ukweba ati Lesa icilelenga elamfwa amapepo yesu ni mulandu wa lubembu. Limo tulailishanya, twenda abailishanya mu kati aka mitima shesu. Opo nayambile ukupepa Lesa tangufa, opo nayambile ukupepa Lesa tampala. Nomba icintu tufwile ukuyipusha, bushe nalileka ukucita ulubembu olo ncita? Nga twasanga ukweba ati tulacita ulubembu, ninshi twaishiba ukweba ati Lesa aliba fye ready ukutumfwa. Nomba icibikile umupaka, icifichile icinso ca kwa Lesa lubembu. Aci ukuboko kwa kwa Lesa takwaipita, lelo olo paba ulubembu Lesa akafilwa ukutukumya. Musango wa kweba ati ulubembu nalubloka Lesa ali. Kanshi fwe maule amapepo tulepepa tuleichusha, olo na bapapa abo tuyako baletulila fye indalama, tabaletweba ifintu tufwile ukucita pakweba tupokelela amapalo kuli Lesa. Balelandila fye nimbonamo amapalo, lete indalama. Aswai bapapa tukwete mu kati aka calo ni ba revenue, ne cintu bakonka kucita fye collect indalama sha bantu nokulya. Tumwene nabanonka balefilwa ukweba abantu ukweba ati talukeni ku lubembu pakweba mupokelela amapalo ya kwa Lesa. Kanshi icintu tufwile ukubombelapo bamunina na imwe mwenkashi fwe baleumfwa ici cebo, nga tulefwaya Lesa ukutumfwa olo tulelomba kuli ena, iseni tubale tutobe icibumba icilengele Lesa abyoku na ifwe tubyoko. Iseni tutobe icibumba icilinga olubembu. Kanshi ni nshita cila muntu yakulwisha olubembu. Kanshi ulubuli tufwile twakwata lubuli lwakulwisha cila muntu olubembu ulwamutekenyikiwe, pakweba Lesa abe umupepi nafe, pakweba Lesa ukuboko kwakwe kube pakati kesu, pakweba Lesa ukutu kwakwe olo twapepa abe wakutumfwa, pantu Lesa ena wacishinka, lelo twapepa akaba wakutumfwa, pantu amenso yakwe yena yaba fye ayalola, lelo icilenga fye lubembu. Kanshi iseni tucimfye olubembu. Eico ulubembu ulubembu lulaleta lulacita disconnect ubwampano pa muntu na Lesa. Kanshi fwe balefwaya ukuba connect na bena myulu olo twikele muli kino kyalo, iseni tutalike ku lubembu. Eico tulesambilila pa lubembu, twilaba. Elo cimbi mwilaba mwibala lya Edeni Lesa aliyebele ukweba ati ubushiku mukalyako fye mukafwa. Kanshi icisabo balile balingile ukufwililila. Nomba cinshi cacitika apa? Lesa alikwatisha uluse. John chapter 3 verse 16 ati Lesa atemenwe aba pano isonde, e ico apeele fye Umwana wakwe eka fye, ukweba ati onse uwasumina muli ena ekafwa, akabe no mweo wa muyayaya. Kanshi Lesa talefwa, Lesa akwata uluse ne cikuuku ukweba ati umuntu talingile aikalilila fye mu lubembu no kufwila mu lubembu umuyayaya. E ico Lesa taikelepo fye ulo lubembu lwaingila mu kati aka calo. Lesa alifwaileko inshila isha kweba ati apusushemo umuntu. E ico atumine Umwana wakwe umo fye uo atemenwe no kwisa muli cino calo, ukweba ati ese afwe no kweba ati onse uwasumina muli ena ekonaika, akabe no mweo wa muyayaya. E ico Nga twacitumone mwi bala lya Edeni ulubembu lwaingilile ku mwanakashi. Lesa nankwe abomfya umwanakashi uuli nga Mary na cisungu. Aleta, afyala, aimita, afyala na Yesu. Nga twabelenga muli Luka chapter 2, chapter 1, chapter 2, twamona line yaka Yesu ofo yaendele ukwisafika na pali Mary uwakobekele kuli Joseph ulo icipimo calali na ci Mary ali ni nacisungu. Talelepo no mwaume uuli onse ali ni nacisunguka pano kukobekelwa. Nomba ubwafya tukwete ilelo, ni banga abaleupwa abakobekelwa abali nga banacisungu? Ipushe iwe we ulekabila ukutusha white wedding, bushe niwe bonacisungu? Nampelako akashita tontonkanyeni. Nga fyasangwa ukwebati teiwe nacisungu, ninshi ninshi wipusha ukwebati paliba icintu cimo pe funde lyakwa Lesa eco waonaula. Nomba Maria ena ali uwasunga amafunde ayakwa Lesa, tacitilepo ubucende, talelepo no mwaume uuli onse, kapa afika na pa nshita uyo akobekelwe kuli Joseph, ulo Lesa amubomfya, aimita ukupitila muli Mupashi wa Mushilo, mwafyalilwa na Yesu. Mwamona? Lesa apa aba uwakubomfya Maria uwa mushilo. Kanshi Lesa abantu alabomba na bena mu kubile landwe na balasapusuka bantu aba mushilo. Maria ali uwa mushilo, aimita Yesu. Kanshi, kanshi Lesa teti asuminishe Umwana wakwe uli nga Kristu ukuya fyalilwa kwi bwe. E ico kanshi twamona ukwebati amapalo yakwa Lesa teti yaleya mu ng'anda umuli ule umuli indoshi. Amapalo yakwa Lesa yalungama mu ng'anda umuli aba cishinka. E ico ipalo lya kufyalwa kwa ka Yesu Kristu lyalungama muli Maria, Maria uyo uwali na cisungu ukufika na ku kukobekelwa kwakwe. Joseph nankwe icipingo calandile ukweba caletina Lesa, uwamukobekele aletina Lesa. Kanshi twamona ukweba ati Joseph aletina Lesa, Maria nankwe aletina Lesa pakweba akobekele ukufika na nacisungu ushalalapo no mwaume ninshi na ena aletina Lesa. Kanshi umuntu, umuntu umusuma, umuntu umusuma mu ficitwa, upepa, uwakwata akatina kuli Lesa, Lesa akamupela no mwanakashi nangu umwaume uwakwata akatina kuli ena. E ico, Joseph, Lesa teti aleyamupele iwe, pantu ali uwakatina kuli ena. Lesa teti aleyapele Maria iule cintomfwa kabwalala, pantu ali uwakatina kuli ena. E ico, fya maca e fintu Lesa ateyanya, apela Maria Joseph wana. Yesu afyalwa ku mwanakashi. Ipusukilo lyaishila futi ukupitila mu mwanakashi. E ico kanshi Lesa alicindika banamayo. E ico banamayo naifika inshita iya kubwela no kucimba kuli Lesa, no, no kuwila kuli Lesa no kutebuka ku lubembu, pakweba Lesa amibomfye na imwe mu nshita sha, mu nshita sha mpela ukubila ilandwe, nge fyo Lesa abomfeshe Maria uku, ukufyalwa Umupusushi. E ico Lesa ale, kanshi na mu mbila yakwa Lesa mulefwaika abanakashi. Mulefwaika abanakashi abalabombako umulimo nge fyo Maria abombele. Nomba nshilepilibula ukweba ati natulinga ukulakwata ama pastors abanakashi. Awe, te fyo icipingo calanda. Lelo mu ng'anda yakwa Lesa abanakashi na bena nabakwatako imilimo shimbi isho bengabomba. Lelo umwaume ena mutwe, mutwe umwaume ena. Efyo icipingo calanda. E driver. E ico, e ico ipusukilo lyaisa. E ico nga twabe, e ico nga twabelenga na muli John, tulebelenga ibuku lya John, fintu, fintu nshi fyacitika ilyo Yesu aisa, afyalwa no kufyalwa. Lulya Yesu afyalwa, atendeka ukwenda mu kati aka calo, nankwe alekula mu cumfwila. Ne cintu Yesu akonkele muli cino calo kuleta ipusukilo no kwisa mu kucimfya ulubembu, no kwisa mu kucimfya imfwa eyo twalingile ukufwa iya muyayaya. Kapa Yesu inshita yafika iyo yayabatisha. Tulebelenga 1 tulebelenga John, tulebelenga ibuku lya John ilyo Yesu aya mu kubatishiwa. Bushe fintu nshi fyacitika ilyo Yesu aya mu kubatishiwa? Tulebelenga John chapter 1 verse 29. Epali amashiwi yaletila, cubushiku bwakonkelepo amwene Yesu aleisa uko ali, kabili atile, moneni umwana wa mpanga uwa kwa Lesa ulesenda ulubembu lwaba muli cino icalo. Yohani acita introduce Yesu luntu aile mu kubatishiwa ku Jordani, ukweba ati, moneni umwana wa mpanga uyo uleisa ulesenda ulubembu ulwa calo. Kanshi muli cino calo uwasenda ulubembu ku bantu bonse abalepusuka ni Yesu. Kanshi Yesu icintu aishile muli cino calo, aishile mu kucita fight ulubembu, mukulwisha ulubembu lwakweba ati apange inshila abantu bapusuke, apange inshila ine mpusuke, apange inshila imwe mupusuke. Eico John aisha ukulanda ci umwana wa mpanga. Twilaba mwibala lya Edeni impanga yalifwile. Impanga ile yafwile yali ni mpanga ya kaele. Nga twabelenga Ukutendeka chapter 3 verse 21, ati balipeye impanga, bafunyako nefya bapanga, bafunyako ne mikupo, babafwikako nefya kufwala. Ninshi impanga yafwilile pakweba ba Adamu na ba Eva bekale aba mweo befwa, pantu lulya lwine bacitile ulubembu balingile ukufwa. Ne cintu icafwilamo ninshi ni mpanga. Eco mwamwenene before Yesu talafwa yali acinga wabembuka kutwala ilambo. Nomba Lesa tacimwene cana ukweba ci abantu tabafwile baleikalilila fye mukulapela amalambo muna mona umulopa wa nama tawali uwafikapo mukupususha umuntu kulingana ne funde atobele. Uwalingile kanshi ukwisa afwila pe funde umuntu atobele, muntu ulingene nge funde ulinga Yesu. Eico kanshi impanga yafwile mukati akelala. Ifo Yohani alandila ati, moneni umwana wa mpanga olesa. Ile impanga yaleiminina Yesu. Impanga yafwile yakaele, na Yesu Kristu afwile uwakaele, na Yesu Kristu afwile uwakaele ukwabula ulubembu. Kanshi mu bwipi cilepilibula ukweba ati Yesu Kristu aishile mukufwila imwe na ine pa mulandu wa membu shesu. Yesu Kristu akanafa pa mulandu wa membu shesu, ifwe ipusukilo nga palifita, nga twakwatapo ne subilo lya kweba ati tukekalapo na imbi life, nga yaba fye ati nga twafwa ninshi natufwa. Eico icalenga fyonse ifi cikuku ca kwa Lesa no luse lwa kwa Lesa, ukweba ati umuntu nangula alibembuka, lelo Lesa taikelepo fye, afwayako inshila iyakweba ati apusukilemo. Yesu aisa muli cino calo, aikala muli cino calo, atendeke ukushimikila imbila nsuma iya bufumu, iya kufunya abantu ku lubembu no kulangisha ubufumu ubwa kwa Lesa. Kanshi inshita tufikilepo bonse fwe baleshimikila, iseni tushimikile imbila isha kufunya abantu ku lubembu pakweba bese bengile mu bufumu bwa kwa Lesa. Eico tushimikile imbila nsuma isha kweba ati mwalawina, mwalakula. Isho imbila muli shino nshita sha mpela tashilefwaika, pantu shena tashita muli ipusukilo iyo. Bushe nga wawina wakula, bushe ninshi wapusuka? Ukupusuka kutaluka ku lubembu no kutendeka ukucita ifyo Lesa alefwaya. Eico nga twabelenga muli John chapter 19 verse 5, Yesu Kristu afwa ukwabula umulandu, ali uwakaele. John chapter 19 verse 5 epali amashiwi yaletila ati, awe Yesu afumine, awe Yesu aiminine panse nafwala icisote ca myunga ne cakufwala icakashikila. Na Pilato atile, moneni umwaume. Mu verse 6, lelo iyo intungulushi bashimapepo na bashimucindikwa. bamumwene, babilikishe abati, Mupokolole, ati, Mupokolole, mupokolole nao, mupokololeni, mupokololeni. Nao Pilato abebele ati, Mumusendeni mwe bene, muye mupopela, pantu ine nshimusangilemo no mulandu. After bashimapepo babilikisha ukwebati, Mumupope, mumupope, mumutanike, mumutanike pa capindama, ne bumba lya bantu bonse basapota. Elyo nga mwati mumone bashimapepo na bantu bonse abalesapota ukwebati Yesu baleya bamutanike. Elyo nomba Pilato asanga ukwebati muli uyu muntu tamuli umulandu. Nomba ibumba lilesapota. But bashimapepo balefwaya bafwe, kanshi calasalenga abakaele ukufa nilwe cina bwingi calasapota ukufyengelesha abakaele ukwebati nabalinga ukufa. Bajaji bakulasanga ukwebati uyu muntu takwete umulandu. Nomba batile ukwebati uyu muntu nga tatwamupingwile ukuya mu kufa, ine ncito yalapa. Pilato alishininkisha ukwebati muli Yesu tamuli umulandu. Nomba acindika icifulo, asalapo ukwebati cawama ndimbe ne cifulo Yesu afwe. Ifintu ifyalacitika, bambi bajaji bakapokola balasumbulapo ififulo abakaele bafwe. Ifintu ifyacitika. Elyo apa ninshi nabamuuma, nabamufwika ne cisize calo. Yesu acula pa mulandu wa lubembu mu kacaka calo, pa mulandu fye wa kusenda ulubembu. Yesu aliculile pa mulandu wa kusenda ulubembu. Yesu balimumine ifikoti pa mulandu wa kusenda ulubembu. Yesu balimutukile pa mulandu wa kusenda ulubembu muli cino calo. Yesu balimupontele, Yesu balimutakanya, ifya kufwala bayamulepwila, batendeka no kutelapo injuka, bamubula, bamubika na pa musalaba, batendeka no kulamupopa. Lulya bamupopa nomba pa musalaba, efyo mumwene umusalaba, efyo mumwene umusalaba waba ni compass, north, east, west, south, north, east, west, south. Nga mwabula N, mwabula E, mwabula na W, mwabula na S, filepanga news. Nga mwabula bikako good, yapanga na good news. Kanshi mwipusukilo lya muntu waleta imbila nsuma ili nga good news ni Yesu Kristu, ukupitila mu mfwa yakwe, ukupitila mu mfwa yakwe. Icilepilibula ukwebati bonse muno, bonse mu makontinenti yonse ayabela ku east, ababela ku west, ababela ku south, ababela mu makona yonse ayalifo aya calo, nga baumfwa ilando lya mbila nsuma no kucita, ena umuntu onse ali no kupusuka. Eico Lesa aleta imbila nsuma iyakwebati abantu nga basumina muli iyi mbila nsuma babe abakupusuka. Kabili nga twabelenga na muli John chapter 14 verse 6, paletila ati, Yesu alandile ukwebati, Nine nshila kabili ne cine kabili no mweo, na onse ulefwaya ukwisa kuli Tata komwapitila muli Yesu. Kanshi umuntu ulefwaya ukupusuka komwapitila muli Yesu. Kanshi ipusukilo lyashintilila mu mfwa ya kwa Yesu na mu cebo ca kwa Yesu. Kanshi muli cino calo te kupusukila mwi shina lya ba pastor, te kupusukila mwi shina lya ba reverend, te kupusukila mwi shina lya ka pioneer, te kupusukila mwi shina lya ka prophet, mwi shina lya ka papa, lelo ishina fye tulingile ukupusukila ishina lya ka Yesu. Yesu icalenga lubembu, ulubembu elwatentemwishe Yesu Kristu nokwisa ikala muli cino calo nokufwafwa bamwipaya. Nabamwipeye bantu, necalengele bamwipaye lubembu, kweba casenda ulubembu mukacaka calo. Eico imfwa yaka Yesu Kristu, bamwana batata konse uko muli, natulinga okusakamana nokulaibukisha, pantu yalisenda ulubembu mukacaka calo, pantu yalileta ipusukilo mukacaka calo. Kanshi ipusukilo talyaba muli ba Muhammad. Lekeni tumfwe Yesu ofo acitile. Yesu after afwa, abuka, aya na mukacaka, apela na proof ati wonse wasumina muli yena, nangula alifwile, ali nokubuka nokuba no mweo. No luntu afwile, icipingo cilelanda ati kwali naba mushilo na bena balibukile, babukile nankwe, abali nge fisabo fya ntanshi mu fyo ailelangisha mu kaca ka mulu. Nomba ba Muhammad bena upo bafwila, ne lelo line tababuka. Nomba abalebapepa, abalebatungilila nga bafwa, bena bakatutubuka shani? Ba Rastafari balifwa na nomba tabatutubuka. Bushe abalebakonka abalebapepa bena bakaba shani no mweo? Kanshi fwe balekonka Yesu Kristu natukwata ishuko ukweba ati nangula twalifwile akatututubula, pantu Yesu uluntu ali pa calo alitutubwile na Lasaro. Yesu uluntu ali pa calo alitutubwile mwana Jairus. Yesu Kristu uluntu ali pa calo alitutubwile umwana wa mukamfwilwa. Cilepilibula ukweba ati Yesu Kristu alilangisha ukweba ati icine cine Mwana wa kwa Lesa, icine cine ni Lesa, icine cine e nshila, e cine, kabili e mweo. Yesu Kristu asasenda ulubembu, acimfya muli lino isonde ulubembu ukupitila mu mfwa yakwe, acimfya imfwa, apeela ne subilo kuli bonse abalemupepa. E ico Yesu Kristu alabwela na kabili. Yesu Kristu ukuya haya taililila ali no kubwela, ne cintu icalamutentemuna na kabili twilaba, icintu icalengele ese kwisafwila ulubembu. Nomba icalamutentemuna taishile mukufwila ulubembu na kabili, alaisa mukonaula ulubembu. Romans chapter 6 verse 23 ati icilambu ca lubembu ni mfwa, lelo icabupe icafuli, lelo icabupe icafuli caba muli Kristu. Icilepilibula ukuba ati icilambu ca lubembu ni mfwa, elo icabupe ica mweo, icabupe icafuli mweo wa muyayaya ukupitila muli Kristu. Kanshi Yesu uluntu alasaisa, umulilo ulingile wasaluka, icalo cilingile casunkana. Afwile aoca ulubembu lonse, ulubembu lwena alaoca. Elo Yesu Kristu uluntu alaisa, alaisa mukonaula ulubembu. Nomba kalanda ku muntu ulecita ulubembu, uufwele ifyakufwala ngo lubembu, pakonaula ulubembu na ena alaonaikila. Tulebelenga John, tulebelenga ibuku lyalembele na John, Ukusokolola chapter 1 verse 7. Tumone Yesu uluntu alaisa, ifintu ifyo alasacitika ilyo alaisa mukonaula ulubembu. Ukusokolola chapter 1 verse 7 epali amashiwi yaletila ati, moneni akesa mu makumbi, ne linso lyonse likamumona, na balya abamulashile bakamumona, ne mitundu yonse ya pano isonde ikapuma imisowa pa mulandu wakwe. Cibe ifyo fine. Amen. Kanshi Yesu Kristu uluntu alaisa, abantu bonse balasamba, na balya bene abamulashile, abalemutuka, abalemutuka, abalemufopaula, abamutanike bali no kwisamba. Acolo kabili na bantu bonse abapacalo bakalile imisowa no kutukaula Yesu no kumupola amabwe. Muli shino nshita muli shino nshita limo cepilibula shani ukupola Yesu ilyo tulecita ulubembu? Kanshi bonse fwe bekalile mu lubembu twilaba ninshi tuletanika na kabili Yesu tulemupola amabwe. Nga tatulekele ulubembu olwalaisa Umwana wa Muntu, tuli no kwisalila no kwisalosha, tuli no kwisapuma imisowa. Uluta kwa kabyachi mushilika nikapokola bali wina mukankala. My dear, nga twasangwa fye no lubembu tuli no kulila, tuli no kulosha. Chino icalo chalasalosha pa mulandu wa lubembu. E ico Yesu Kristu ali mupepi no kwisa. Nomba kuli imwe na ine batata fwe baumfwa ici cebo, ninshi twalasafwila ilyo natumfwa icebo, pantu ukufwaya kwa kwa Lesa kwa kupususha umuntu onse muli chino calo. E ico inshita naifika iya kusha icibanda ceka, pantu cene inshita yaciko iya luse yalipwa, yapwilile pa lupanda. Lelo kuko cikuli inshita iya kulapila, iseni tulapile. 1 John chapter 1 verse 9, 1 John. Chapter 1 verse 9 ukweba ati na onse uwacila na kanwa kwakwe ukweba ati Yesu ni Mfumu, ena wa cishinka, ali no kutubelela uluse no kutuwamya ukufuma ku bulungani bonse. E ico kanshi, iseni tulapile no kutendeka ukutaluka ku lubembu pakweba twise tupusuke. Ena wa cishinka, ali no kutupususha. Kanshi konse uko ilandwe lileumfwikila, bamayo na batata, fwe bali mu buloshi, iseni tuleke ubuloshi. Bamayo na batata, bonse fwe balecita ubucende buka bwalala, iseni tuleke elo kucili inshita, pantu icibi cena nacisuka. Lesa alefwaya abantu abakwingila mu bufumu bwa kwa Lesa. Iseni tulapile ulu lwine kuli inshita. Nawe wali umukristu, we waya mu fya calo, we walubila mu fya calo, bamayo na batata, iseni tubwere, iseni tubwere twingile mu mbila ya kwa Lesa. Na bonse fwe bali mu lwambo, fwe bacita ulwambo, iseni tubwere. Na bonse konse kuntu uleumfwile ishina, konse kuntu tuleumfwile ishina lya kwa Yesu Kristu ne landwe lyakwe, natulingile ukulapila. Na bonse bapapa mwe balelile indalama sha bantu, ukulaibila abantu balelelesha bwalala, natulingile ukulapila elyo kucili inshita. Na bonse munina wenkashi, wonse we uli mu satanism, naulinga ukulapila elyo kucili inshita, pantu Yesu uluntu ngaisa nomba line kushelefe inshita inono, Yesu alaisa, icibi calaisalika. Olwo icibi nga caisalika pamulandu wa lubembu tulimo, tuli nokwisaonaika nokuloba omuyayaya. Lesa apale amashiwi, kabili Lesa amyafwe konse kuntu muletumfwila, konse kuntu mulengufwila. E ico iteyanyeni ukutukonka monse umo tuleposta aya masemoni, kweba citwampano capamo ukulaumfwilapo na yambi. Natukwata ifisambililo ifingi ifyo twakulaumfwa inshita tufikilepo. Bamayo na batata, natulinga ukuposhako amano ku cebo ca kwa Lesa. E ico Lesa amyafwe, kabili Lesa angafwe. Aleluya, aleluya. E ico ishina lya kwa Lesa licindikwe. Inshila yakwato mutende wape, enshila umo wonse twende, inshila yakwa Lesa, inshila yakwato mutende wape, enshila.